uCommissioner Madlanga uvakale exelela uSejin Nkosi ezikonqeni into yoba uyaxoka. Thetha ngomcimbi wetestimony kaSejin Nkosi 20 March 2026. So xa uyimamela itestimony kaSejin Nkosi uzayirealize into yoba imani kune political parties apha ezirepresentiwe kule testimony kaSejin Nkosi. Xa kuthiwa Juju CIC uyazi ba yi-EFF leyo. Xa kuthiwa uMpho uyeva into yoba uze unikezwe ne-nickname eyoba ngulube, uyayiva xa kuthethwa into yoba ukucala le-ANC kubizwa igama lika Vivian oyi-MMC, yi-member of i-municipal council eye-Action SA. So uyabona into yoba imani already kune-faction apha. Uthi usamamele njalo uve uba amagama abantu thina sibazi babayimigulukudu, hayi boba abantu i-relationship yabo ba-closer than we thought. Igama lika Kate Matlala livelile namhlanje nge-20 kaMarch 2026. Igama lika Kate Matlala, kaTiso Molefe, uMswazi, uSteve Mutsumi, ndisabala abe besibazi baba barongwana, but amagama abavelile. Kuvelile igama lika Tatu Joe Sibanyoni. Kuvele igama loMpho kaMpho obonakala sebeka sebenza yena because kunobuqhophololo xa uyimamela obuva into yoba bebebhizi bemanipulatorana nomcimbi wethenda. Ayiphelelanga kwithenda qha, even umcimbi wokuqashwa kwabantu ubekedlala indima ngongathi uyi-recruitment agency samsoti nje uSejin Nkosi apha eCity of Tshwane. Njoba thina sisazi into yoba hayi mani ubugulukudu nobuqhophololo bulele ecaleni lase-City of Ekurhuleni ifako EMPD, hayi even eCity of iTshwane. iCity of Tshwane ke ngumasipala wecala lasePitori, nayo iyabandanyeleka kuyo yonke le syndicate lena. So amagama avelile ebantwini ke ngokuba se-City of Tshwane nizayibona into yoba hayi yona iGauti ibebeyiphethe apha esandleni kule syndicate yabo. Xa kuzathiwa uCFO, xa ndithetha ngo-CFO ndithetha ngo-Chief Financial Officer, umuntu ophethe imali yakwamasipala waseTshwane, liyabizwa igama lakhe apha. Kubizwe uDeputy Chief, uGareth Mnisi into i-CFO, kubizwe uMudise ongu-Deputy Mayor, kubizwe uDlamini ongu-Deputy Chief, meaning ke ngoku ukula level efana neyo Brigadier Julius Mkhwanazi kwicala lase-EMPD nizo-understand, but yena uphi use-City of Tshwane naye kwicala lama-metro like kuma-traffic cop aphi asePitori. Isithi sisajonge njalo kubizwe even oMpho abantu bebelapha ngaphakathi ko-supply chain no-Kane ngaphakathi apha kwa-City of Tshwane. Hayi ke sithe sisamamele yonke lento uba bebewudlala njani lo mrabaraba, amagama ebewasubmitha njani awe-companies uba le i-company iza-benefita phi, lena ithiye, lena ayikhipha ntoni, yonke lento sisayimamele. Kube khona apho uMpho ethumelela nakhona even umcimbi onokwenza nee-pictures ke ngoku. I-picture yakhe uMpho ingathi eme no-DJ somebody. Akube khona apho yena uSejin Nkosi esithi, why did you not call him into order? Hayibo zibuza i-commissioners ubuzama ukuthini xa utsho njalo. Athi yena hayi akasakhumbuli, phofu ke unayo into yoba angasakhumbuli, and xa bempressa nditshilo mos ndathi once bampresse ngemibuzo uvele abe pressed afuna indlu ngasese. Hayi ke kuthi kusesenjalo apha athi evidence lisa, okay mna I put it to you into yoba what you actually meant was that bokutheni engamnqandi, because bangaba if you had called him into order nge usaphila, that's what you meant. Hayi ke afuna ukuyibalekela nje into engathi njalo. Hayi ke zingenelele i-evidence i-commissioners apho zama ukunqanda ke lonto yoba awukwazi ukutsho into yoba uthi awumazi into yoba awusakhumbula into yoba bokuthethwa ngokuthini, ube usithi ngapha xa esitsho njalo yena u-evidence leader uthi no it cannot be, but uthe wena awusakhumbula into yoba nanithetha ngani. Either uthatha nika evidence leader or else if uyazi ba it is not what the evidence leader is saying, then uyazi into yoba bekuthethwa ngantoni. Hayi ke batshonise zanzu, hayi bo wakwathi uCommissioner Madlanga what it cannot be futhi ngaphezulu into yoba wena nje abantu abasondelelene nawe bafe ngendlela abafa ngayo, bafe ngokubulawa. Andithethi into yoba umuntu akazufa ngendlela kangafa ngayo ngama-natural cause, but nje wena khona nje lento nje eyenza uba abantu abaseduze ngawo bafe, enye bafe ngokubulawa. Hayibo enye yonke ke ngolento lela yena uma niyiqaphelana iMadlanga seyinala element yama-series, niyayazi series enizathi xa iniyibukele nethi xa ingathi ya-interest vele ye-breaking nabo bayithathele argument ka-DJ Somebody just before beza ye-breaking okanye xa izaphela iphele on Friday, iphele nje nisaqonda uba inishiye nje ni-under i-suspense. Hayi Madlanga commission inala element, so ke ngoku bayithatha le argument uCommissioner Madlanga azasho athi uyaxoka sizuyimela into yoba somane sixokiselwa nguwe apha, either uzasixeleleka into okanye waphethe sithi uzawubuza uzake
abuze even kumngani lo wayethetha naye uMpho. Hayi ke kuphakwa nje kuye breaking xa kubuye kunayo into etsho ke ngoba loba sekefuna ukwazi into yoba ithini into yakho uze wabuya khumbulana athi ingathi umfonela uMpho watsho wathi hayi apparently into yakhona kuba biyayithetha ngento kwenza into boba wayenqandiwe call into order in terms of ingathi ebafazini babantu kuma girlfriends wabantu into yakhona ingathi njalo nje. Hayi ke Joel ethi ndingalibalanga ne uye wavela hle bantu advocate Silo wethu so evela yena ezosichazela malunga nento yoba uBrigadier Julius Mkhwanazi bomela into yoba kuzawuappeara yena on Monday nge-23 kaMarch 2023 but because utshonelwe ngumama uyangcwatywa kusasa Saturday nge-21 kaMarch 2026 akazukwazi into yoba azoappeara so bazampha nje ithuba so kungathi kuvunyelelwe ngento yoba uzawuappeara phaa kwi-14 zika-April so that's something akafike nje wayithethe igqithisa then wahamba ke after i-break after i-lunch hayi ke zabuya ii-commissioners kwahlalwa phantsi hayi xa kuhlalwa phantsi zafuna uqala net apho bezigqibele khona uba ithini indoda into uze wabuya khumbulana kulapho etsho khona into yoba istori sakhona nje sithini. Hayi ke from apho kuqhutyekwa kuziwe nenye kuthe kusesephi sisamangele njalo into yoba hayi kanti ithini indaba ka-DJ Sampane yona sasike sayiva amahembe moba ingathi ukuyatholeka okanye zikhona ezinye izinto zimane zithetha ngongathi igama lakhe belingekho klini ncam ibe nyanyani ithini lento sisayinambitha lento hayi bo kwavela enye eka-AKA xa kuvela into ka-AK futhi ivela ngento ethi uba ngabani sensitive izawufuna into yoba nike nisuke nje TV-ni kancinci ikhona i-CCTV ezadlala CCTV leyo ke phofu uSejinkosi bekebonakala eshererela naba bantu obonakala ingathi barongo waze wabuza uba kungani ishera lento asikazi ncami bengantoni kanti hayi bafethu kulapho kudutyulwa khona ngqo yi-CCTV footage which was supposed to be part and parcel investigation apho edutyulwa khona u-AKA idlaliwe bafethu uyambona umntana omntu enye it was at a very close range enye uba uyayimbona la mntu usondele nje wamake sure nje futhi into yoba kalenza ixesha because xa uyibona uyibukela immediate xa kegqiba kumdubula uvele wadunduluzeka phantsi immediate sambona into yoba kuthe coka kwabe kuyaphela ngempilo ka-AK kanjalo so nje kutshiwo kwathiwa nje ingadlalwa in case nama-family members nanani kosho noba bebewawonile ngaphambili but nje kwaba khona nje into ethi mayike ikuthini kucelelwa abantu into yoba into ezadlalwa iso wabuya ke wabuzwa ngumcimbi onokwenza into yoba so uhamba usherelana nento ezifana nezi nabantu bokwenze njani uzamile nje ukuyi-explain into yoba hayi lo mntu wayehamba no-AKA ngumtshana womnye wabo kwesi skim sakhe yililihelele into engathi nje njalo hayi bangamyeki bampresa kuphunywa apho ke ngokungena kumcimbi onokwenza nemali ke ngoku khona apho sokuphuma khona imali noba eza se-City of Tshwane kuyabhatalwa nama-account kathi kuthengwa ama-motorbikes hayi bafethu andithetha ama-motorbikes nje mna la xa uyibukele futhi uyibukele laa nto uyibona la motorbike uzaqonda uba ingathi nobumoto le inoba nje isipitisayo nje nayo so ngama-motorbike not because nizaba nepicture ye-motorbike xa ndithetha ngemoto yile ngathi bu-4 wheel yona ne but not bu-4 wheel obonibaziyo enizaziyo ezicophayo lena ngathi bu-sports 4 wheel hleli phansi zinzile noba nje bibaleka hayi ke kuthethe ngemali eziserious apho kulapho kuthethwe khona into yoba imali kwabhatalwa malini bokubhatalwa ngama-10 nje amaninzi boyivelaphi hayi umswazi since wayeyiteksi ibhosi beke banayo imali eyikheshi ngoba akunaproof ncam yenye iproof ikhona but ezinye iproof izeyo zokubhatala kwezinto azikho yililelele bethi xa egqiba kubhatala kuthathwe iproof athathe iproof of payment abhatale lona asuke kulona abhatalele omnye hayi bo yonke loo nto leyo zidlalwe zonke ezo zinto kwangagqitywa kwaze kwathiwa uzagqibezela Monday nge-23 2026 unto uSejinkosi kukuthi ke since bekulindeleka into yoba kuzawuappeara uBrigadier Julius Mkhwanazi babe sebesithi hayi mababe sebethathe lo langa for ukugqibezela nabani noSejinkosi. For what did DJ Somebody need to be called to order? What had he done wrong that needed him to be called to order? I don't know. I can't remember what was this. Why didn't you call him to order? Was relating to, as in when he responded, I didn't know. I can't remember that. Well, Sergeant, I can't accept that answer. I think you do know, at least from second-hand reports, what, and I'm not suggesting that you had personal knowledge, but what reports have you received in relation to what DJ Somebody did wrong that got him murdered? Fourth line of that paragraph, you say, proof of payment for Mr. Molefi's bike attached as annexes C1 and 2.
and proof of the bike purchased by Mr. Molefe is attached as Annexure G. If you go to page 16, you'll see a picture of the bike. You've seen it? Page 16. 16, yes. And then on page 17, there is a picture of two bikes. Now, did you buy one or two bikes for Mr. Molefe? I bought one bike for him. And on the picture on page 17, which one of these was Mr. Molefe's bike? I wouldn't know because they were still new. I see. So, as I understand it, you bought a bike for Mr. Molefe, a bike for Mr. Msibi, and a bike for Mr. Mtakati. Is that correct? That's correct. And a bike for Mr. Mutsumi. And a bike for Mr. Mutsumi, 4 bikes. That's for. I've seen records only of the 3 bikes, not of the 4th. What you say in your statement is that Annexure C1 and 2 are proof of payment for Mr. Molefe's bike. C1's at page 9, and C1 is an ABSA deposit slip for 200,000 rands cash, and it tells you that most of the cash came in 100 rand notes, some came in 200 rand notes, and a little bit came in 50 rand notes. And on page 10, there is a separate ABSA deposit slip for 100,000 rands in cash, all in 100 rand notes. You see that? That's correct. Now, I presume Mr. Molefe's bike cost more than 300,000 rands. Is that correct? I confirm. Do you remember how much it cost? 798. And do you not have records of the remaining payments? Or when you made the statement, did you not have records of the remaining payments? Of what, Commissioner? Of the remaining payments, because you said proof of purchase of the bike is attached Yes. to C1 and 2. You'd accounted for 300,000 of the purchase price. Yes.